Ti Masakbayan. Ti napalabas, kanayon ti panagapad a Carlos kan Maya. Aging ga pinapanaw ni Maya ni Carlos. Nagawid ni Maya ti balayda, nga uray marurod ti inana. Iti sabali a bangir, nalpas ti impaaramid da Alicia kan Helen a balayda. Iti maysang aldaw, nagsakit ti anak ni Maya, kat kapilitan anapan imutang iti kwarta, kat ni Helen tinang pautang kan kuana. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo itaalawas ana pauluan. Massage clinic. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Agpayso tay kunada. At ibiyag kat kaslapilin. Numaminsan, adda ka iti ngato. Numaminsan, adda ka iti baba. Kasta ita tinapasamak kada kayo kada alis kan Helen. Adda da ita iti ngato. Nanang, kaano mat adda ti agyan iti ngato. No agtali na edak ngaglaklako laeng. Awan latamukon. Sika, di kamat nakaturpos. Ay, nanang, mapantayon ay iti ospital. Ala, umunakan amapan mangkita iti pagluganan. Sumaruno kami iti ubing. Sige nanang, talaak tibag ang naglaon iti gamit tubing. Umunaak nga rodan. Anya ti ko na ti doktor. Nanang, masapol ang ma-admit ti ubing. Nadinggi ka no. Anya? Dingge. Ay una yun. Isumit lagayam asaan abo mababa ti guri-igor na. Kan agbakwar pa'y no daduma. Kasapulan ka no pa'y ti dara nanang. Mapanak ka no pa'y ijay blood bank. Kaasim at ti ubing. Imbag no umanay deta inutang mo kin ni Helen a kwarta. No pagkatang iti agas kan pagbayad dito ospital. Sigurado lakit di ako rang nanang. Oh, kasano nga rudan. No amokla kumakastoy. Saan ak kumapay agim matang itilako. Kasano akpay ita makalako no kastoy man. Kastoy gayam ti kinarigat no dagsakit nga anak. Kasta ti biag ti maysa nga ina. Parikot na amin ang mapasamak iti anak na. Awagan man ni Maya no kasano ti anak na. Ha? Ay, kasano nga tangag payson? Ay, awagak man. Ay, aday ta. Hello, Maya! Kumusta ka no ti anak mo kuna ni Helen? Na-confine ta dinggi ka no. Agkasapulan pa iti dara. Mapanak pa iti blood bank. Kasta? Ay, o sige, dahi tati ibagak ka ni Helen. Ay, madamang amin nga dahil ilutan na. Kasta ka di. Agyaman ak iti awag mo ah. Awan anyaman na. Kinapuno na. Ni Helen tinang ibaga akuntakan ka. Anya ti kunam, tatang. Nakakonfine ti anak ni Maya ija ospital? Day tamat ti naibaga ni Ben. Agkasapulan dapay ka no iti dara. Ay, nakarungarod no kasta. Ay, kaasimot ti ubing. Nasa upay ni Ben. Ngay mutang ka no ni Maya iti kwarta kini Helen. Tawan ka no't kwarta na. Ay, inton malam. Umuna kayong agawid, tatang. Tamapan kami man kada Helen kan Ben ija ospital. Ingkam bisitaan ti anak ni Maya. Ay ketun abalasang kaw. Barang saan unay ngagdanag ni Maya. Kuna ni Ben ngagsangsangit idi umut-utang kini Helen. Ay, nagrigat nga agpayso. No adda masakit kat awan apulos ti kwarta. No kumata impandaadagos ija ospital. Saan kumaakim maraw ti sakit di ubeng? Sa dalaim pa ni di adda na utang da akwarta. Siga ka din na ita, Maya. Kimutong kamay. Kimutungak ang mga asikaso iti anak ko. Adda iti ospital.
Ngamsi ka, nabartag ka manan. Day talati ang mom nga aramidan. Tapakibiyangan manan ti pa nagbartag ko. Ingka aglamas iti arak, taday talati ang mom nga aramidan. Peste ka lalaki. Ano? Abay, mapistiya ka kung kunam, ha? Awan ti imbagak ang mapisti ka. O, adto'y ti reseta ti agas. Ah. Gatangam, no adda panunot mo nga ama. Anya nga iti gatang ko. Ikanak man kiti kwarta, tawang kwarta. Ha? Peste ka talaga. Aglisi ka dita. Ah. Tasyak man lang ti gumatang. Awan agas ti ubing. Awan serserbing. Apay nga min na binaybayam. Agsakit lakit nga rod ti ubeng. Kumusta ti anak mo, Maya? Awan pa'y mat kinagbaliwan na. Imbag man ta nakaumay kayo, Helen. Nana Alicia, kan Ben. May mimot kumustaan ti anak mo, balasang ko. Hoy, kaasimat ti anak mo. Adda dextrose na. Adda dara amayalison kan kuana. Sa bali pa iti oxygen na. Diyak nga rod makaid na mangkit-kita iti anak ko. Numabalin na kumasublatan ti Marikrik nana. Siyak kuman ti agsagaba iti sakit. Saan kat nga iso? Dakkel ti may tulong ti kararag. Agkararag tayo. Bayam balasang ko. Tanuumay ni Sister Elisa. Ibagak nga agmay-may sa kami nga agkararag para iti panagimbag ti anak mo. Sister, ikararagan tayo ko mati ubing nga adda iti ospital. Awan ngamin tinagbaliwan na, manipod impanda iti ospital. Nasaya at day tangay imbagam. No agkay kaysa tayo as ipapas na kagdawat iti kaasi ti apo. Awan imposible kan kuana. Mamati kami iti day tanga imbagam, sister. Day tatipod no. No mamati ka, di nakapaayan ti apo. Ngam no adda pa nagduaduam, amomot ti apo, ti adda iti kaunggan, ti tunggal maysa. Pudno day ta, sister. Kat sakbay, ngayon ti akit daw iti apo. Laki pan tayo, dagiti nagbasulan tayo. Kat idawatan ta iti pamakawan, sakbay, nga akit daw tayo. Kumusta ti ubing? Nagsangit itay nanang. Dimawat iti kanin na. Saan akas iti kalabas? Apulos asan nga agsangit, wano dumawat iti kanin na. Anya tiintad mo akanan na. Tiinsangpot da na naali siya at tinapay kan gatas, nanang. Ha? Imay da kabayatan ti kaawan ko. Wan, nanang. Imay da kada Helen, kastamat ni Ben. Itala makitak ti kinasinaw ti puso da. Napanunot ko pa'y. Nga isuan na duruas ti massage clinic ni Helen. Tanadalos ti panagpuspuso na. Managtulong pa'y. Mamati ak iti day tanga imbagam, anak ko. Saan abaybay anti apo tinasingpat a tao. Sofia, naggapo ka di iti ospital? Wan, napan kayo matgayang bimisita ijay idi awana. Wan, kat idi may ni Sister Elisa, nagmay-may sa kami ang nagkararag para iti panagimbag ti apo kom. Ha? Kaano ti panagkararag yu kada sister ako nang? Idi malam kalman. Nagkaykaysa kami ang nagtaripnong. Kalpasan na, inkararagan mi ti ubing, tapno daras agimbag. Ha? Amom ka di nga itay napanak ijay ospital itay bigat. Imbaga ni Maya, nga itay laan nagsangit, di mawat iti kanin na. Idinto tadi na mat inararamid iti kalabas. Kayat mo asawan. Saan anang nangan manipod impanyo ijay? Day tatipod no. Ti amok kat awanan namnaman ha.
Apay anak ko nam ti kasta. Nakitak asabali ti reaksyon ti doktor. Idisaksakan da iti dara. Dextrose ken oxygen iti ubing. Imbag man, tanasurutam ti dalan mo nga agturong kito ospital. Saan nga ijay inuman ti nagturongam? Kunak man no kunatin na mag-grabe ti kasasaad ti ubing, idi nakita kami. Saan mo't gayam? Mangmangan mo't. Mamati ang adakkel ti naaramidan ti panagkararagdag iti kapurukan para iti panagimbag na. Kasta gayam. Imbag man tayong kararaganda. Padasak to akiddawan nga ikararaganda kamot. Barang maurnos ti nakulkul nga utak mo. Pag kunamot anakulkol ti utak ko, saan nga taas ka ti nagsisiglo ti orat ti utak na? Agtal na ka! Di mo ipulagid kanyak ti ang ramid mo. Damagan man nga rod kininaanang mo. Numatino ka nga anak, wano saan? Anya ngay, pabindisyonan tayo ka din ti pasdek yaw, tapno makaakar tayon. Uwan datang. Jay laangan isagana tayo apag sa sangwan ti maisagana. Kaano ngay ti husto nga aldaw ti blessing? Inton umay ni sister, ibagakan kwa na ti plano tayo. Ison ti mangayab iti padi amang bindisyon iti balay, apangiyalisan iti parlor kan massage clinic ni Helen. Iawis tayo kaday kadag iti kapurukan ti blessing. Ay katuan no ad-ado tayo, naragragsak. Ay na, jak ni namnama, at ti apukok abulag kat rumang ay ti panagbiag na. Dayta kat babaan iti tulong ni Sister Elisa. Kan iti tulong tinamarswa. Iti nagbaetan ti massage clinic kan parlor. Medyo nalawa asilid. Anya ti planom apakaaramatan na, anak. Mabalin ka di nga aramatan tayo apag taripnungan kada Sister Elisa, nanang. Nasaya at daytaan na panunot mo, anak ko. Ibaga tayo ka ni sister, apagbalinan apag taripnungan nga agkararag. Tanalawa mo't basit asilid. Maragsakan lakit din ni sister, no adda pagtaripnungan mo't ditoy. Adamat ijay sigod apurok tayo, itiigid ti ili. No saan ka anapan nakitaripnong idi? Di nakakuma nakita ni Sister Elisa. Kat no saan kami nagkita, saan ako mamata nakasursuro ang nagmasahe. Saan tayo mata makapatak dari ti kastoy abalay. Talaga ang naimbag ti Diyos. Inaramat na ni Sister Elisa nga imay di ti lugar tayo. Inaramat nakmatamay sa abulag, nagbalin ama sa hista. Ita, nakaibangon iti balay apag taripnungan nga agkararag. Anyati ko na ti doktor. Mabalin ka din ti agawin. Wala nang. Urayan tayo lang ang tibil ababayadan tayo dito ospital. Ay, dakkel siguro ti babayadan. Ta medyo nabayag ti ubing dito eh. Wan nga rod nanang. Imbag ket ti taninayunan ni Helen ti kwarta nga impautang na idi imay da dito eh. Medyo dakkel ti utang mo. Di nakamot nga rod matulungan ti akin putot. Saan kun anam namaan nanang? Jay la agbartak ti amuna no adda kwarta na. Di na amo akitaan ti kasapulan ti pamilya na. Iso asaan kanton nga agpaalilaw pa'y anak ko. Kitaam nga umuna ti kababalin ti may sa lalaki. Tapno saan ka ang mailawan. Si kaman lati mapan mangawis kadag iti kapurukan, may papan iti pa-blessings, Ben. Alangan nga kibkibin ta mapan mangawis. Ay katuna. Kaano nga iti ibagak apa-blessing? Inton Domingo, umay ti padi amang bless iti balay, kan ti pagtaripnungan nga agkararag. Diyala ka di pagtaripnungan? Amin apasit ti balay, pabindisyonan.
Umaymot ni Sister Elisa. Siguradong adun to ti tao. Adu ti pakanam. Talaga akasta. Bendisyon ti Apo dagita. Iso nga iparanod ko mat. Kitaam ka dinanang. Kasla imposible at may sa abulang. Kat makaibangon iti kastoy kadakkel abalay. Saan nga ta nga danang tulong kadakwada? Kunamot ni Ben akanayon kanu nga ado ti agpailot ken agpamasahe ken ni Helen. Nabayag akon nga aglaklako iti online. Ngamjak pa'y nakaipatakder iti kastoy. Sa bagay, basit mat ngamin ti gumatang iti lakom nanang. Sabon kan lupot laang matilakom. Saan akanayon nga da gumatang? Mang panunot taman mat no anya ti pagkwartaan ta. Day ta ti pagtinulungan ta panunutan, nanang. Ikagumaan ta, tapno agyan tamat iti ngato. Ket no adda akton iti ngato. Jakton ipanubos a bumabaak. Agbaligi nga ta, damaya kan Sofia, iti plano da. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas, anapaulwan, massage clinic. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat, para iti radyo, ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Chanfing. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.